Tabea, guys. Jadi kalau biasa kita di Manado atau pulang kampung itu, pokoknya baku dapa deng keluarga-keluarga atau deng sudara, selalu dong ja titip pesan bagini. Ngana kalau di Jakarta bergaul bagus-bagus. Pilih ka sana tu tamang bae-bae, no. Akhirnya, sampe sekarang itu kita tetap pegang dong pe pesan. Kita bergaul deng dorang ini. Apa yang kita mau bilang tadi?